Saluton kai bonvenon al nia nova episodo. Kiel vi povas vidi, hodiaŭ mi ne havis tempon eliri kai filmi ion ajn por vido. Mi montros al vi fone al mi foton kiun mi prenis el Vroclavo dum mia lasta tempa voyaggio exterlanden anta unu iaro, facte, pli ol unu iaro, du semainoi anta la exploto della pandemia. Do, mi estas elcerpita, char mi vere estas laboranta molto, multe nun, cae do, ja, mi iros alla medito kai montros alian foton al vi. Saluton kai bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Hodia o strange vi vidos min sen apartai. Ni diru bildoi kai filmeto e pro manco da chance tion fari. Kai nun mi volas paroli pri entusiasmo. Kai do mi legos el la parolado alla dua congresso en Genevo 1906, kai pli precise la el tiro trovigias en pagio 373. Vi memoras che il forte niciui estis entusiasmigitai en Bulonio sur maro. Ciui personoi, ciui partoprenis en la tiea congresso, conservis prigila plei agrablan cae plei entusiasman memoron por la tuta vivo. Ciui gin nomas la ne forgesebla congresso. Chio do tiel entusiasmigis la membroin della congresso? Ciula amusoi per si mem? Ne, ciuia povas havi sur cia pascio multe pli grandain amusoin, ausculti teatrajoin, cae cantoin, multe pli bonain, cae plenumatain ne de nespertai dilettantoi, sed de plei perfectai specialistoi. Ciunin entusiasmigis la granda talento della parolantoi? Ne, ni tiain ne havis in Bologna. Ciù la facto che ni comprenis nin reciproche? Sed en ciu congresso de sam nazianoi ni a comprenas nin ne mal pli bone, cae tamen ne nio nin entusiasmigas. Ne, vi ciui sentis tre bone che nin entusiasmigis ne la musoi per si mem, ne la reciproca sin comprenado per si mem, né la pratica utilezzo che un esperanto montris, sed la interna ideo de la esperantismo che un ni ciui sentis e ni accoro. Do, shainas al mi che oni ne devas forgesi la fortan impacton de la uso de esperanto chiam oni comenzas lerni gin, cae unua foie havas personan realan sperton usi esperanton en internazia contexto. Char mi estas tre bonchanza. Ciun iaron mi havas nova in studentoin, cae ili memorigas al mi pretio entusiasmo. Ciun mi havis la unuan foion ciam mi parolis esperanton vid al vide, mia unua conveno. Cae mi faris nenion specialan, ciam mi alvenis. Sed la impresso tiel fortis sur mia coro, che mi estis captita por ciam,
kai mi instigas nin iam tiam re memorial nimem pri tiu granda entusiasmo che un nur l'asperto de Esperanto donas. Dankon pro via attento. Gis morgau per pli interessa video. Kai kiel ciam, antauen, sen fine.